Bungbu bung 20 chang 1, Phumakai songpi kona huhdoh tui. Israel chate khopi pumpi chu lhamasa sungin Zin gamthip laiya ahung lhung tauvin, chuin mipi abonchauvin Kadesh muna akingah soh tauve. Hikoma hin Miriam athin, chukoma mama chun avuiden tauvin ahi. Hikoma hi khopi pumpi don ding tui ana um hih in ahile, houbung mite chu Mosi le Aaron toh kina din ama chamchamin ahung kikhom soh kei tauvin ahi. Hichun mipin Mosi akinahpiuvin, aseiuvin atiuve, hitin atiuve, O he kasopiteu, Pakai angsunga ana thi pet tah a chu, keiho jong ana thidoh jing hitaleu, ipi ding pentah a nang hin, nangnin Pakai houbung hi hiche gamthip laiya neipui lut uva, hikoma hi keiho jong, gancha jouse jong thagam ding neigot jing u ham hitam? Chujongle ipi dinga pentah a nangnin keiho hi Egypt gama kona neihin puitou uva, hikom mun phalou laitah a hi neipui lut jing u ham? Hikoma hin chang la aumpon, heichang ga la aumpon, lengpi tui la aumpon, kolbuthei jong aumpon ahi. Chujongle don ding jingcha jong tui akimupon ahi, atiuve. Chuin Mosi le Aaron jong houbung masanga konin apotdoh lhonin akikhopna ponbuh kotpi phungbul geiya ache lhonin, tola abohkhup lhonin atao lhon tai. Hichun amani henga Pakai loupina ahung kilah in, Pakaiyin Mosi jah a thu ahin seiyin, hitin ati, Tenggol chu kilah inlang khopi pumpi koukhomin, nangma nahin, nasopipa Aaron ahin, miho mitmu changtah a chun songpi jah a thu seiyin lang, tui hin potdoh sah tan, tin seipeh in. Hitia hi nangman amaho dinga songpia kona tui nakoudoh ding ahi. Chutah le khopi pumpi le aganchau aboncha tui nadonsah soh kei thei dingu ahi, ati. Hijeh chun Mosin jong Pakai angsung tah a aman athupeh bangbangin tenggol chu akilah tai. Mosi le Aaron songpi mai laitah a houbung mite chu akoukhom soh kei lhonin ajah uva aseipeh tai. Pathen in ngaiuvin, dou mahmah a chonte, nangho dinga keini hiche songpia kona hi tui kapotdoh sah lhon ding ham, ati. Hichun Mosin jong akhut alamsangin tenggol in songpi chu nivei ajep tai. Chutah chun tui ning jing jungin ahung longdoh jing tan ahile, khopi pumpi le aganchateuvin adon chimset tauve. Hichun Pakaiyin Mosi le Aaron jah a thu ahin seiyin, Nangnin keima neitahsan lhon lou jeh le Israel chate angsunga keima thinga bol dia nagot lhon lou jeh in, nangni hiche khopi pumpi hi keima amaho kapeh got gamsung napuilut lhon lou hel ding ahi, ati. Hichun twipi hi Israel chate Pakai aphin uva, amitheng aphunjal nau ahin, hijeh chun Meribah twi akiti. Edom miten Israel te dinga agamsung lampi aphal lou. Mosin Kadesh muna konin Edom lengpa henga mi asolin, Nasopi Israel in hitin aseiye, Nangman keiho chunga lhungsa hatsahna aboncha nahetsoh hel ahitai. Itobang kapu kapateu Egypt gama ana chesuh uva, hijeh a chu keiho phat sotpi Egypt gamsunga kaga chen chen jing u hitam? Chule Egypt miten keiho jong kapu kapateu jong engsetah in eina bol genthei un ahi. Ahin keiho Pakai henga katao uva ahile, aman keiho taona ogin asangin, Egypt gama kona keiho puidoh dingin vantil khat eihin solpeh tauve. Tun keiho vetan, hikom nangma gamgi chin laitah Kadesh kiti laiya hin kaum tauve, akhopia hin kapansah uvin ahi. Katao uvu ahi. Keiho hi nagamsung neijot paisah jing uvin, keihon lou jao le lengpi lei dung jong jotpa pouving ting, twikul a konin twi jingcha jong nadonpeh pouvinge. Keiho lengpa lamlen maimai a kijot uving katin, lamjet lamvei a jong kiheidoh hih hel uvinge. Nagam kijotdoh akah ase uvin, jangkeiyin kijot jot jing uving kate, agatisah tai. Ahinla Edom in ajah a ahin seiyin, Nangma kagam najot pa theilou hel ding ahi. Najot pai a ahile chemjam kahin pat a nangma lamtin dinga kahin kon jing ding ahi, ahin ti. Ahivangin Israel chaten ajah a, aseina ana uvin, Keiho lamlen seh seh a kijot tou ding kahi bouvui. Ijemtia nangma twi kadon khah tah u ahile, kadonna chu keima hing lang kagancha hijongle keima atwi man kapeh teitei ding ahi nai. Agamsung chu kengin neijotsah poupouvin thil dang imacha ding katipoi, agati kit in ahi. Ahinla vangin aman la, Najot pai theilou ding ahi, ati nalaiye. Chujongle Edom chu amaho lamtin dingin mihem tampi le sepai hat tahtah ahung kon paipai tai. Edom in agamsung chu Israel ajot paisah nomlou jeh a lampi apehda phat in Israel in jong Edom kiti kipa koma konin akihei kit tai. Hor molsanga Aaron thi. Kadesh konin Israel chate khopi pumpi chu akitol uvin, Hor molsanga ahung gei tauve. Chuin Edom gamgi chinga Hor molsang chunga chun Pakaiyin Mose le Aaron jah a thu ahin seiyin hitin ati, Aaron jong amite toh kigom kit ding ahitai. Ijeh inem itile nanghon Meribah twiphunga keima douma nabol jeh uvin, kathupeh nadoudal uvin, hijeh a chu keiman Israel chate kapeh ding gamsunga ama lut thei lou ding ahitai. Nangman Aaron le achapate Eleazar chu kouvin lang, Hor molsanga hin puitouvin, chutengle Aaron ponsil avon jouse sutlhan lang, aboncha achapa Eleazar vonpeh tan. Aaron vang amite toh kigom kit a, hikoma chu thi den ding ahitai, ati. Mosin jong Pakai thupeh bangbangin abolin ahi. Athum uvin khopi pumpi mitmu chang a Hor molsang chunga aga kaltou tauve. Chuin Mosin jong Aaron ponsil avon abonchan asutlhan, achapa Eleazar avonpeh tai. Aaron vang chu chuko molsang vuma chun athi den tan ahi. Chujouvin Mose le Eleazar jong molsang chunga konin ahung kumsuh lhon tan, khopi pumpi Aaron thi kichetsah tah a amudoh phat uvin, Israel insung pumpi Aaron dingin ni 30 sungin akhup jing uvin ahi.